Abathandekayo, ohambe nathi endleleni, wasithola sazofika kwelizwe likude kangaka, uba nathi sizobona iMthatha. Haleluya! Uliseke uba umgutyana nomama ngegama lenkosi uJesu. Nami kangencinga uba ndiyobe ndilapha, kodwa uthando lwenkosi lasithwala, lasenza sazoba lapha. Bathandekayo, silapha ke bangcwele emvuselelweni. Amen. Tata xa esisho sithi ufuna uba siyiphathe ngolaa hlobo lwethu lwasemvuselelweni. Amen. Nami ke ndifuna ukwenza laa nto yasemvuselelweni. Makabongo namandla, kodwa ndihletshela ukuthi kunentetho utata, ameni, ebengangayigqibeli angayigqibezela. Sithi sisenze ezinye kube kanti utata sethethile. Kodwa ke ndihamba nekhwaya lapha yase PE. Makabongo namandla. Yanoba ndithi Eastern Cape, noba ndithi PE. Yi-PE, i-Nelson Mandela Choir. Makabongo namandla, niyafuna uyibona musa. Yona ke le ake ize ngaphambili lekhwaya. Ngegama likaJesu. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela, uzongihola angisekeli ezulwini ngolanda ngibonge phakade, wangethula umthwalo, wangishiya. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela, uzongihola angisekeli ezulwini ngolanda ngibonge phakade, wangethula umthwalo, wangishiya ezulwini ngolanda ngibonge phakade, wangethula umthwalo, wangishiya ezulwini ngolanda ngibonge phakade, wangethula umthwalo, wangishiya. Likukuphila. Likukuphila. Lona likukuphila. Likukuphila. Lona likukuphila. Likukuphila. Sizawunikela ke inkonzo kutata ngegama elihle lenkosi uJesu. Masisho likukuphila. Likukuphila kwethu. Likukuphila. Igama likukuphila. Hallelujah. Bonga. Yes. Mana ixesha. Into ebalulekileyo bazalwane into yoba ke ngenye sibe nexesha lothetha into engoThixo. Ewe nezinye zilungile kodwa sibona insikelelo ukuthethwa ngendaba kaThixo. Kukho laa nto beke ndathetha ngayo yokuthi siye silibale ukuba xa sikholiweyo kwamanyathelo amaninzi afanele uba siwajonge ukuba inkonzo kaThixo ezimpawu zonke ilungile nakuzo, kuba kuthi uba singqina ngento enye, lento enye isibonisa uba sikhule kuyo yodwa. Kanti umzimba lo umuntu unamalungu amaninzi, akhona amalungu angafuni ukongezwa ase umuntu abefani xa ongeziweyo. Shona mhlawumbe ongezwe nje amehlo, wana amehlo abantu ababini uwedwa, bafika abantu babonayo ingathi le yakho into yongesi. Into egcina umuntu angakulahli ukuba ngumKristu yimfundiso epheleleyo. Ithi imfundiso yawuphelela iwakhuphe aphelela amandla. Kanti xa imfundiso ingaphelelanga emntwini, abenokholo oluhle olungafundiswanga nganto, amandla awapheleli. Umuntu uba namandla ngokuthi ayibambe imfundiso yonke imphe amandla lonto. Xa ukukholwa kungathathwanga konke, lento ikwenza ube ngumoyiswa. Zithi izilingo ezikufikelayo zifikele umuntu ongazange ayithathe yonke lento. Iyayelelana ngenemviwo ezi athi umuntu ebehamba isikole yonke imihla, kodwa xa sekufika imviwo ngoku lo muntu ubethwa ke ngoku, zange iphelele yayenza. Kuphelele ukuya, kuphelele nokunikwa nemali, kanti apha ekufundeni kangaphelele. Xa elingwa zizinto akakwazi ukumelana nazo ngoba akazange aphelele. Lento iyalityalwa ke ngabantu, abantu bakubonge ukusindiswa kude kungabukeleki. Ubonge usindiswa owasindiswa, kanti emva kokuba usindisiwe kukho imisebenzi efanele into yoba ilandelane nokuthi inkonzo yamkele kakuhle, inkonzo uyiphethe kakuhle, oko kukho ezi zinto nezi zinto. Ngakulinganisela nje kulula, ndandiba nguYakobo ngubani othi mthobeleni uThixo. Lento nje ibonisa ngoku ukuthi uSathana yena ubhidwa ukuthotyelwa kukaThixo ngabantu. Ngoku xa thina sithatha ukholo, sithatha ukholo singakhangeli kakuhle zintoni ezimenza abe namandla uSathana, okanye izinto ezimenza angabi namandla. Abe umuntu esasebenzisa into eneminyaka emihlanu wasindiswa, wayesela, wathi xa umnika ithuba uzilahlile zona ezilahlwayo, ezifunyanwayo akazifumananga zonke. Lento ke ngoku yenza ibandla lingakhuli ekuphileni. Sileli bandla nje sidinga ukuba ngamaKristu aphilileyo kulo. Sahlukana nowayesela, wahlukana nokusela, kodwa ikhona impilo ekufanele into yoba ngoku yona iphilwe yeyomuntu owasindiswayo. Akasathethi into ngokusindiswa, sekuthethwa ngoku ngempilo yokuthi nokulingwa yintoni ngokungapheleli kwemfundiso. Ayikoyisi uba le nto awukholwanga kakuhle, ukholiwe, bathi abanye wayeshushu, bathi abanye wayetheni, kanti ubethwa into enye. Emfundisweni zange ubone kufanelekile ukuba yeka phi naphi. Ndithanda ke bengesayithetha phambi koba sivale, ndithanda sifunde ke ngoku. Khona indawo esiyifundileyo apha ethetha ngelokuhambela phambili, ngelokukhula futhi. Kuthi sibone inkonzo iyakhula. Nawe xa wawusela utywala uzungqine noba yinyanga yonke ngotywala. Khona abantu esebediniwe ngotywala. Uthini wangqina ngale nto osowaba nethuba wayiyeka. Uxakwe kanti bayabona uba bewufanelwe kukukhula, bewungasafanele ngoku ukungqina ukuyeka utywala. Wawufanele enkolweni yakho ube uyakhula. Ukukhula kukwenzela ingxaki, ngoba kwayena uSathana uyakujonga ukukhula nokungakhuli. Phakathi koba singamaKrestu, uyazi ukuthi uSathana xa ungakhuli ziyakhula ezakhe izinto. uSathana alinga ngazo abantu ziyakhula. Ngonje kumele ke ngoku nokukholwa esinako nako kukhule. Ngoke ubungqina asibulahleli phansi, kodwa kaloku lo nyaka wonke uphelileyo nalungaphaya ubungqina uba wawusitya iityubu zabantu. Uthetha uba awuzukhula, wena uzawube uthetha le nto ngokukhula, ngoba ukukhula kukwenza ube ngaphezulu kule nto, ukungakhuli kukwenza ube ngaphansi kwale nto. Iyakhula yona, awukhuli wena. Cela umamele kakuhle, ukukhula nokungakhuli kunento okuyithethayo. Xa ungakhuli iyakhula le nto, nongade ube uzawuyifihla uba wena ukukholwa kwakho akukhulanga. Izinto ezikulingayo zona zikhulile. Noma ungavuya uqhenze uthini ubonge uba wasindiswa kulo nyaka ungapha kwaphelileyo, ukusuka kulo nyaka ungapha kwaphelileyo ukuza ngoku ukhule kangakanani? Amen. Ube kangakanani? So imfundiso iyathanda ukuba xa singabalandeli bakaThixo masiphephe ngokufanelekileyo. Xa siphepha into emdaka, singayiphephi ngento emdaka, kodwa masiphephe. Ndicela laa ndawo ke, uyayibona? Hebrew chapter 6, verse number 1. Hayi, ngathi kodwa ngawufunda kade siyo. Endithi ngoko masithi siyeka elengqalo ilizwi elithetha ngoKristu, siqhubele kwelokukhula. Uyibona ngoku uKristu sithetha ngaye nisile, usincedile phaya, wasinceda phaya, kodwa ngoku xa efundisa uPawuli abazalwane bakhe, akababuyiseli kweliya, ubabuyisela mababe badala, kuba kufanele uba uSathana awufika kubo angabalingani, nabo bangamlingani uba angadlala ngabo. Kukho ingoma endayiyekayo yayiculwa apha ekhaya, yayinanya kakhulu noba iyaculwa, siye ithi le ngoma, akanamandla uSathana. Usathana angathini ungabi namandla? Ngoba ukhangela uyenzile na imfundiso le. Amen. Yamva uPawule ecacisa uthi bahlala befunda abanye. Le nkonzo imele uba elizwe ilicuthile eli ibe namandla okuhamba lonke ilizwe, kodwa ibanjezelwe ukuthi abazalwane bafuna ukungqina ngento esekudala bagqitha kuyo, abafuni ukungqina ngokukhula. Ukukhula yenye into, ukukholwa yenye into. Nxa ukhulile usathana ufika useqondweni loba akanawuthetha lo nonsense kuwe. Kwabantu apha usathana azi ukuthi uba nafanele ndiye kulowo kanti hesha kakubi. Usathana ufuna aba bantu bangqina ngoba baye kutywala babezintombi, into othetha into yakudala ingeyiyo ibirongo, kodwa sithetha kule ndawo yokukhula. Amen. Ungqine ngokutya igusha, kanti lixesha loba uthe wawuthatha ukholo, ukukholwa kwangena kuwe ngaphakathi. Ukukholwa kwakukhulisa. Lento yokuthatha ukholo ungakhuli, uyakhula usathana yena. Afike kuwe uthi wawuva into ezithethwayo ezibuhlungu ekuthiwa zenziwa nguwe, ukhubeke, ikuhluze le nto uba awukhulanga ukhubeka kangaka nje. Amen. Uqumba nje ungabulisi ngento oyivileyo uba ubani ukuthi uyayithetha, uwenziwe awukhulanga. Ungaqondakali ke ngoku phakathi kwabantu, nawe awuthokoze, awuqondakali uba awukhulanga ke, kuba kuthi kwa uthethwa ngawe kakubi, yiyo umbombozelo uthukise uthi usithi kunxa injani yena, kukunxa ngubani yena, ude asho xa engubani. Kanti nxa ukhulileyo kuthiwa kumntu okhulileyo yena ulukhanyiselo.